surroundings of our adventure workshop here today. I feel like I'm deep in the Amazonian rainforest or in some Jurassic jungle exploring places where no man has gone before. Actually, I'm not in the Amazon or in the Jurassic jungle. Right now, I am deep in southern Thailand in a jungle-clad province called Phatthalung. Phatthalung is a beautiful province deep in southern Thailand. This is the kind of place that will leave the traveler with expressions like, oh my God. Better yet, with a homemade crafts industry and abundance of things to buy of all shapes and sizes. Oh. Or, if you're lucky enough to bear witness to one of the most beautiful performing arts that originated right here in Phatthalung called Nora. Nora has been designated by UNESCO as part of Thailand's intangible cultural heritage. And it all started right here in Phatthalung. Wow. Now, Phatthalung is just a little bit outside the regular traveler's trail, but for those who do come, you're in for a treat. And speaking of treats, I've come here today to Phatthalung to explore the vibrant and well-known food scene, particularly a dessert that's popular all throughout Thailand known as Kanom Sago, or Sago Piak, or as we'd see in a menu, Sago. It all starts with the tall tale of a unique tree found right here, the Sago tree. This is something interesting, and again, this is where I was wrong. But when I first thought of sago, when I see it in Thai desserts, what jumps to my mind is what I would call tapioca, those pearly little balls that are served in coconut cream or a warm milk. Actually, that's usually made from cassava or nsampะหล, which is much easier to farm, much easier to harvest, and the whole process of extracting the flour is far easier than sago. But these days, there are very few people still farming sago trees and extracting the flour from the inner core of the tree. That's where P-Boy and his family are still running a learning center. It's a training center for people that are interested in learning the original version of extracting the sago flour from the sago trees. That's why I'm here. I've come all this way. Let's see if he'll teach me. P-Boy เป็นคนที่ทำแป้งสาคูใช่ไหมครับผมเริ่มจากเป็นผู้ช่วยก่อนของพ่อกับแม่ซึ่งไปตัดต้นแล้วก็เอามาขูดแล้วก็สกัดแป้งให้ได้แป้งแล้วก็แม่จะเป็นคนทำขนมที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับคนที่สนใจมาทำแป้งสาคูหรือทำขนมสาคูเปียกด้วยใช่ไหมครับคนที่อยากรู้ก็คือเข้ามาจะได้เรียนรู้ขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกต้นแล้วก็เอามาขูดเอามาสกัดแป้งตากแดดแล้วก็เป็นขนมสาคูเปียกที่รู้จักจริงๆโดยทั่วไปก็คือเป็นสาคูที่ผลิตจากมันสำปะหลังแต่ช่วงนี้มีการผลิตกันเยอะแล้วก็ได้รู้จักได้เรียนรู้ได้เรื่องสาคูต้นผมให้ดูนะครับนี่นะครับนี่คือแป้งสาคูกว่าจะได้เป็นเม็ดนี้ก็ต้องหลายขั้นตอนนะครับ This is the sago flour. Look at that. Oh, and you squeeze these little balls and it just almost dissolves into a powder. P-Boy said this is the original sago flour. ตกลงไปสอนผมทำแป้งสาคูหน่อยได้ไหมครับได้ครับเราต้องไปในป่าก่อนเพื่อจะไปคัดเลือกต้นสาคูต้นที่แก่จัดNow, P-Boy has taken me into the jungle. This is the woods where we see the sago tree. Look a lot like a coconut tree or a palm tree. These trees are actually very common in Malaysia, Indonesia, Philippines, and in some parts of southern Thailand like Phatthalung. นี่คือต้นสาคูมันดูมันคล้ายๆกับต้นปาล์มเนาะครับคนแถวบ้านก็ใช้ประโยชน์จากก้านทางเนี้ยเราสามารถลอกเปลือกของเขามาแล้วก็เอาไปสารเป็นเสื่อส่วนใบเราก็เอาตัดใบเนี้ยเอาไปซ้อนแล้วพับเอาไปเป็นจากมุงหลังคาบ้านแล้วต้นสาคูแบบนี้นะครับทั้งหมดจะมีแบบพื้นที่กว้างเท่าไหร่ณปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณ70ไร่เป็นพื้นที่เดียวกันซึ่งเป็นป่าสาคูผืนใหญ่ติดกันแล้วก็มีโฉนดเป็นเจ้าของจะรู้ได้ไงว่าพร้อมที่จะตัดสาคูตะแก่จัดเขาจะเริ่มมีช่อดอกอยู่ตรงยอดสุดจะเห็นเป็นเหมือนของกวางหรือเรียกจันดอกแล้วก็อายุจะอยู่ประมาณ8 ถึง 10 ปีช่วงนั้นแหละครับเราจะได้กินแป้งจากป่าธรรมชาตินี่ครับ What the hell is that ร่วงสาคู Look at that That is the sago worm เขากินแป้งในลำต้นสาคูเหมือนกับคนนี่แหละครับ
เขาเปลี่ยนแป้งเป็นโปรตีนโดยธรรมชาติ Oh, that's a real chewy. Man. Mutton. It's a little bit like a creamy custard. Oh, it's not so good when you look inside, but it's not terrible. I've had worse. Tastes a little bit like lightly steamed cabbage with a bit of fresh ginger and turmeric. But now I feel I have the power. B-Boy has recommended this one. This tree is ready for felling. And we're going to do it the old-fashioned way with a chainsaw. But I'm looking at the way we've designed this here. We've got a rope connected to the tree because we're going to make sure we pull it that way. It doesn't fall on top of other trees. ตกลงให้ Daniel ช่วยอย่างไรครับ ช่วยเนี่ยโหนเชือกผมเมื่อไหร่เขาเริ่มเอ็นลงมาแล้วอย่า ให้ผมดึงเชือก ครับแล้วเขาวิ่งเลยครับ พร้อมครับ ครับ High five ครับ หลังจากเราตัดต้นล้มมาแล้วเราต้องวัดเป็นท่อนความยาวคือ3 ศอกอันนี้เราก็ตัดแล้วก็ผ่าเป็น4 ซีกเพื่อจะทยอยแบ่งออกไปที่บ้าน And the next step in this process, B-Boy's wife, Kunbir, is going to teach me how to do it. ก็คือขั้นตอนการขูดหรือตรูนอันนี้จะเป็นอุปกรณ์สำคัญเขาเรียกกล่างก็คือจะใช้ตะปูตอกเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราจะใช้ในส่วนของแหลมของตะปูเนี่ยค่ะในการขูดเนื้อของต้นสาคูเนี่ยค่ะแบบนี้กินได้ไหม ชิมได้ค่ะ The taste is woody, almost a little bit of a hint of coconut, but not nearly as sweet and fragrant as coconut. It's pretty dry, quite tasteless. Woody is a good explanation. ขั้นตอนต่อไปเป็นการสกัดแป้งโดยใช้น้ำเปล่าสะอาดเป็นตัวแยกแป้งกับกากออกจากกัน We just pour the wood fibers over top of this cloth, which is like a cheesecloth, a separator. And this is the process, a little bit like making coconut cream. ตอนที่เราเริ่มมาใส่เราจะเห็นน้ำมันจะขุ่นก็คือมันจะเป็นเนื้อแป้งกระจายออกมาจากกากพอเราขยำคั้นคนเนี้ยค่ะเราจะสังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยค่ะจะใสขึ้น So the extraction of the saku flour is almost complete in this process, but PBS said, actually, now we gotta wait about an hour. Let the water, the flour, have a complete separation, and after that we pour the water out. But then we'll have the flour on the bottom, of course, there's still gonna be water mixed in. The next process is pouring the flour into a sack, a straining sack like this, squeezing it tight, and waiting overnight for the water to extract. Saku putty, almost like a pizza dough. So from this, how do we get that nice pearly little toasty balls that we see in the dessert? ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำเม็ดกันค่ะเริ่มแรกเราก็ทำแป้งให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะจะใช้มีดทำให้แป้งก้อนใหญ่เดี๋ยวเล็กลงอีกทีนึงค่ะ ทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ดูแบบลักษณะสวยงามมากเลยของผมมันดูแบบมันไม่เรียบร้อย อันนี้มันยังร่อนอีกหลายรอบอะค่ะ อันนั้นก็ทำเมื่อกี้รอบแล้ว อันนี้8-9 รอบแล้วค่ะ ผมก็ทำ8 9 รอบแล้วเกิดอะไรขึ้น อาจจะยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ She said this is an exercise in patience. You got to keep going. You got to keep dicing and rolling. She said 8, 9 times. But if you're unskilled like me, you might have to do it a dozen or more, but you keep doing. But what's nice though is when you see the pros do it, look at what we end up with. Almost perfect little seed-like balls. These are these golden little pearls that we see in the desserts that we know and love as Sago, Kanom Sago. แล้วพี่เบียร์ครับหลังจากที่เราได้เมล็ดกลมๆอย่างนี้นะครับขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ เดี๋ยวเราจะไปตากแห้งตากกับแดดแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง
All right, the last part of this process is always the one I like the most. We spent 2 days preparing the flour. We're finally going to make the Kanom Sago Dessert. You can see the Sago flour here, nicely dried, lightly browned. The other ingredients look pretty simple. Water, sugar, coconut milk. วัตถุดิบมีแค่นี้เหรอครับ ใช่ค่ะ เราต้องต้มน้ำเปล่าสะอาด ต้มน้ เสร็จแล้วก็เราจะโรยสาคูลงไปแล้ว I'm obeying instructions here. PBF said, Daniel, never stop stirring. If you stop stirring, it all agglomerates together and it doesn't look very good and it doesn't taste very good. Keep stirring. Slowly add sugar. This almost feels unfair and unjust. We've been working on the Sago flour here for 2 days. No less than 10 different processes, some of them incredibly time-consuming and arduous. But pouring the Sago flour and the water and the sugar together, this has been cooking for less than 5 minutes and now it's done. That's it? Now, คิดว่ายังไงครับ เสร็จแล้วพ พร้อม ทาน ที่ ได้ รับประทานเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ Wow. 2 days in the making and it does not disappoint. It's sweet, not too sweet, a little syrupy. I think that coconut milk just adds a nice aromatic punch. And this is dangerously easy to eat. This is comfort food. But better yet, having it right here with friends in Phatthalung, the cradle of the Sago trees. This is where this dish originates and then became famous throughout the rest of Thailand. แล้วคุณยายคิดยังไงครับอร่อยไหมครับ อร่อยค่ะ แล้วพี่บอยคิดอย่างไรนะครับที่ทำเมนูอร่อยๆแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่ทำต้นสาคูแล้วก็ทำแป้งสาคู นี่นะครับคือปลายทางของสาคูนี่ความอร่อย กลิ่น สีรสชาติ กินแล้วจะประทับใจนะครับแล้วก็คุ้มกับที่เราได้เหนื่อยกันกว่าจะได้แป้งสาคูมา แล้วก็กว่าจะเป็นสาคูเปียก ผมว่าไม่ง่ายเลย แล้วพี่เบียร์ครับรู้สึกยังไงครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ได้มีการเผยแพร่ให้กับนักท่องเที่ยว หรือลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดต่างถิ่น ได้มาเรียนรู้ได้มาสัมผัสรสชาติของขนมพื้นบ้านขนมประจำถิ่นอะไรแบบนี้ค่ะ Kanom Sago Dessert. I confess I've seen this on the menu for 20 years, but this is my first time trying it. It does not disappoint, especially having it here with new friends right here in the cradle of the Sago trees in Phatthalung. And again, to me this is more than just a nice sweet treat. This is like taking a bite out of Southern Thai culture and history. The ecology here in Southern Thailand in Phatthalung, where the Sago trees grow in abundance. And you think of the generations of ingenuity, the generations of creativity that go into making the Sago flour that produces a dish like this. And then it becomes famous all throughout the rest of Thailand, and for good reason. I think if you get the opportunity to try Kanom Sago Dessert, especially here in Phatthalung, you'll agree. It's pretty special. I may have said this before, and I mean it, but I've been eating and traveling around Thailand for over 20 years. But every time I encounter a dish, something seemingly so simple like this, especially in a place like this, like Phatthalung, and I learn the deeper narrative, the backstory, and see the lifestyle of the people who make something like this, it's a game changer. And it just makes me want to travel more, learn more, eat more. So stick with me for a while as I continue to travel around the kingdom, learning and eating my way to happiness here in the land of smiles. This is the Edible Story, Thailand.